Welcome to my YouTube channel. Hingkhe norok kaham de tongbai jotono? Ang bo kaham no. Hingkhe abono norokno chini yong bwrwi bai malai rwgrwna do nai tongdi. Iko yong bwrwi. Hingkhe chini back camera khlai maya, chini back camera hamya aboni bagwi bwskang tei sima khlaio. Khe bo tamni bagwi rohoi tong hingkhe bo hamya wngwi tongo, aboni bagwi bo rohoi mang ma tong, boni yathero hamya himmaya. Buri rakha hingkhe ba boyes wngbai kha hingkhe ba hamya rok wngbai kha ta. Hingkhe abono ang bono nogo tamo khaina phai hingkhe iko. Omo bura masa tini diporo chini oro phai ta, hingkhe rang kwlai kwlang thangjakha 20 taka. Abo bono tei waisa phai hingkhe bo rwthung hinwi bono rang 20 taka rwnani phaikha ta. O burani rang se omo, bura chuak, chuak khe burani rang. Abo ha, ang de. Ai, nije nije chwng salai lago. Nwng bai salago. Ang bai se salai. Nai bai diko, salai. Nai ase, ang hai bini rang kwlai jago, na hai ke te ukha chwng. No, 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 di hinya ble ba, o bura phai ke de, de, di hinya ble. Hingke, ang hai nwng ke yong bwrwi nwng tam sana muchung sagra di. Ang ba tei ta saja se nini jai bo wngya, bo ba khe hi hi ya khe thang ya. Ai tongma khe, goi rok. Nai go bwrwi kaham se bo agi phuru bwswk kwsrang hi tabuk khe hi bisna o se pok pok khe kwlai ma tong se. Hingkhe boni bwsaino naina muchung bai. Bihikno to nukha hingkhe, bihikno to nukha hingkhe bwsaino naina muchung bai nai he de na dol rok. Hingkhe tabuk hingkhe, omo hingkhe yong bwrwi ta. Yong bwrwi hingkhe tabuk yong kotorno phunuknai do. Yong kotor rang kwbangma goli tongo. Naiwi di boni rang. Iko. Iko, iko, obo khe. O bwrwi bwsai bura. Obo khe bwrwi bai bura. Borok kwnwi tonglaio taro bwrwi bai bura. Iko. Omo khe yong kotor, borok phiya bo sika. Borokni video narwkgrana hinwi video khlaimani ta. Rang goni tongo, rang bwswk manjani. Hingkhe dolok hai hai tei sarigo manwi bisina. Hingke haino hai dolok tei waisa sarigo. Tabuk daising, ang daising diporo video khaiya da, aphuru bo haino sarik no wngkha, twi rok tuku baijak ta, hingke tabuk teisa sal thangkha sarik wngkha, hingke ba haino hai oro kaisa buphang tongo ta chini nokhlani ganda ro buphang. Tei o jaga mar kheno nobar sip sip khe pura thanda thanda khlaiwi nobar phaio, hingke ba oro swrapsa achukgrana hinwi phaimani. Tabuk se ang rok ui bachai phai hwnkhe ba bwkhanai rok sibra bra wngwi tongbaikha. Tongthok tamo khaina nang tei haiya de na dol rok. Abono hwnkha hwnkhe o jaga o achugwi nobar chagrana tabuk swrapsa. Haikhe norokno sarigo dukano thang phuru phunuknai do. Ang oro kisa nobar thanda thanda achugwi kisa muitu mankha kok. Tamo kok hwnkha hwnkhe ang norokno kisa kok sanai thaisa thainwi. Hwnkha hwnkhe abono chwng omono video chini puila chwng kaisa phano video rok khaiya kho. Aboni bagwi chini, ani kok rok haino belai no chaya rok phano wngmano, chaya rok tongkha hwnkhe nakarjadi. Hwnkha hwnkhe tei abono ta chaya rok tongkha hwnkhe nakarbaidi jotono hwnwi ma sao. Chwng aswk rok bo rwngya boi hai. Tabuk se first time hwnkha hwnkhe ba vlog rok khainani, omo hai khe kok rok sanani, vlog khaiwi kok rok sanani, omo hai rok mungsa bo rwngya kho ta kok rok sanani. Aboni bagwi jotoni thani o je ani video nai tongnai rok no jotono no koijao, kok rok samani jaga o chaya rok tongkha hwnkhe nakarbaidi hinwi abono sanani muchungo. Hwnkha hwnkhe aswkno ta iko abo hwnkha hwnkhe o khoklo buphang kwrwi de kwchwngjak nukha bo, abo hwnkha hwnkhe chini nok ta. Hwnkhe iko omo hwnkha hwnkhe taising phuru ang norokno malai riya de bura bai buri hinwi, borokni nok omo hwnkha hwnkhe. Borok kwnwi tongo oro bura bai buri. Yong bwrwi song. Eko naidi, eko ani khamplai bwswk naithok. Khamplai super set. Bwswk naithok abono. Eko chwng haikhe tonglaijak hada hano sari wngkha khe buma bwsa. Hwnkhe yang bwskangni naidi do, bwskangni view bom hai bwswk naithok no, thanda thanda khe phaio. Eko o jaga o ang pun khaui charo chini pun mangnwi no. Eko buini nok rok eko naidi yang awar si do, awar kheto awar bwswk hinai nok. Hai kheto bwle eko kisa awar kotor ma khe. Eko omo hai ta. Pura tongthok sugo sari wngkha khe oro nobar sip sip khe. Rok bo hai khe uri rok bai pura nobar sip sip khe. Hai kwlaini baba. Em hai chini nok naithokmani naidi. Tin kwchakma chini nok hwnkha khe naido, chini nok purana omo, chini nok purana belai kheno omo, omo 2004 ni omo chini nok. Chwng pura chwrai phuruni. Hwnkhe ba tin rok sak bai khe ta sitra bai kha. Naidi hai phano bwswk mar wngwi tong, chomogwi tong hai si.